Primeiru-Ministru Mari Alkatiri atribui diviza pilotu Kapitaun ba Cristina Amaral no Kapitaun Emiliana Tolan, nu'udar Oekusi oan ne'ebé sei lori aviaun halo operasaun ba Oekusi, Suai no Lospalos. Serimónia atribuisaun diviza ba Kapitaun Cristiana ho Emilia iha Aeroportu Palaban Oekusi Vila, Pante Makasar, sesta-feira ne'e. Iha diskursu, Primeiru-Ministru Mari Alkatiri hateten, sente orgullu ba kapitaun na'in-rua ne'e, tanba hatudu feto mós iha kapasidade. Mai hanesan Primeiru-Ministru ba loron ohin de'it aban lae. La mai hanesan Primeiru-Ministru tanba ha'u hakilik duni mai ohin hanesan Primeiru-Ministru para atu tau pangkat ba sira na'in-rua. Tanba ne'e ha'u lakohi, ha'u ohin mós kontente kuandu haree Cristina mak mai ko'alia, ne'e? Ha'u haree, hei, nia ko'alia ne'e, nia la'ós pilotu de'it, maibé nia ko'alia hanesan líder ida. Potensialidade ba lideransa ida. Nia halo apelu ba nia alin sira, furak tebes. Parabéns. Tanba ne'e ha'u dehan Oekusi komesa duni atu buras. Isi buras liután. Bainhira ita haree joven sira komesa hatudu katak sira mós iha kapasidade. Nune'e mós Kapitaun Cristiana Amaral hateten, sente orgullu ho mehi ne'ebé nia atinje ona. Ha'u hakarak agradese tebes ba imi hotu ninia konsen, imi hotu ninia apoiu, imi hotu ninia orasaun. Ohin ami bele fila fali mai, i ami hakarak hatete ba imi liuliu ba Oekusi, katak ami na'in-rua Kapitaun Emiliana bele ona atu serví. Iha fatin hanesan, Prezidente Autoridade em Substituisaun RAEOA no JSM Timor-Leste, Arsénio Bano, apresia ho esforsu Kapitaun Cristiana ho Kapitaun Emiliana. Hatudu mai ita katak feto mós bele, feto bele servisu hanesan mane, servisu ida-ne'e, servisu ida importante tebes, servisu ida ke fó ezemplu ba feto Timor tomak, tanba ne'e mak autoridade Oekusi iha onra atu organiza serimónia ne'e, ho prezensa Primeiru-Ministru atu tau diviza kapitaun ba Timor-Leste nia oan na'in-rua. Kapitaun Cristiana Amaral ho Kapitaun Emiliana Atolan, graduadu husi Aero Flyer Institute iha Indonézia, ne'ebé hetan bolsa estudu husi Ministériu Petróleu no Rekursu Minerais iha tinan 2013, hodi hala'o estudu no remata estudu pilotu nian iha tinan 2015. Serimónia atribuisaun diviza partisipa husi Primeiru-Ministru Mari Alkatiri, Diretór Aero Flyer Institute Indonézia ho nia ekipa, Prezidente Autoridade em Substituisaun RAEOA no JSM Timor-Leste, Arsénio Bano, ho nia ekipa, Vise-Ministru Telekomunikasaun Inácio Moreira, Diretór Aero Dili Lourenço Oliveira, no entidade sira seluk. Emelina Amaral, Tito Livio, GMN. Lideransa suku no aldeia.